Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini di tmurt, i tmurt, tamurt n Leqbayel. Akka tettwalim, aql-aɣ sennig tudrin n Buzgan, neɣ At Yeǧǧar. Akka tettwalim, dagi d taddart n Sidi Ḥend Waɛli, ar d akk tarina d takuct, ur ẓriɣ ara ma tettbin-awen-id neɣ xaṭi. Ar tama-yakini akkit d Ḥura, At Ziki akkit, d aḥriq. Voilà, dakini ar zdat akini akya d At Semlal, akka tettwalim, donc daki d ikeddaren, d ikeddaren i d-izgan sennig taddart n Sidi Ḥend Waɛli, sennig yigran n Sidi Ḥend Waɛli. Wagi qqaren-as Iri n Lekdur, s ikḍar, effectivement, Iri n Lekdur, akka tettwalim, dihin ay tama-yin qqaren-as Tasqamact, Tasqamact, ttɣiman dinna, ttɣiman dinna, donc Tasqamact, ttɣiman anda sɛan une vue panoramique, akka tettwalim akkit ɣef tudrin n Buzgan. Rziɣ-d ass-akini ar dakini, nniɣ-as ad wen-id-nesɛeddi srid akini, ad twalim tamurt, tamurt n Leqbayel, ass-akini am tefsut, qqaren-as taxerfit, c'est le faux printemps, c'est mačči d tafsut, donc yeḥma lḥal, mazal yeḥma lḥal dakini, xas akini aql-aɣ di décembre, normalement ad yewwet wedfel, normalement. Voilà, normalement ad yewwet wedfel s waṭas, aql-aɣ donc le 24 décembre, mais ass-agi akka tettwalim d iṭij, akka tettwalim sennig n At Ziki ar, amek i s-qqaren, ar Wannari, ulac ula ciṭuḥ n wedfel. Ulac akk adfel. Tama n Ǧerǧer yettbin-d akkagi ciṭuḥ n wedfel sufella. Bon, tameddit akini ur d-tettbin ara mliḥ tteswira. Mais voilà. Donc, ha-tt, aql-aken srid di tmurt, di tmurt, di tama n Buzgan, ya l'éclairage ur ttwaliɣ ara mliḥ. Meɛna tettwalim-d à peu près amek i tella tmurt ass-akini n 24 décembre 2019. Tettwalim d iṭij, nniɣ-awen, tecbeḥ tmurt, tecbeḥ, tecbeḥ mliḥ. Meɛna tebda txellu, txellu, zik imekwan-akini akkit llan imeksawen, llan wid ikessen, yeɛni, ul yiwen ikess ayla-s, kessen dakini yimdanen, amkan-agi qqaren-as At Sidi Ḥend Waɛli neɣ At Mizar, qqaren-as Tijunan, Tijunan, zik llant tjunan dakini. Taggara, uya d abelluḍ, uya d abelluḍ yerɣa deg unebdu-yakini iɛeddan. Akka tettwalim, ur d-yeǧǧi di ukessar-ina, awi-d akk akkagi, ar tama-yin, ar deffir-ina, qqaren-as Lmelk Asexri. Donc, wikini akkit yerɣa akkit. Ha, walit, walit, ulac amkan i yiwet n tmes i yewten deg unebdu-yakini, di tama-yakini. Akka tettwalim akkit les images-akini, d times i yewten amkan-agi qqaren-as Ccfer, dakini, qqaren-as Ccfer, ar d asawen, d Iri n Lekdur i s-qqaren dakini, di taddart n Sidi Ḥend Waɛli. Donc, voilà, amek i tecbeḥ tmurt, ɛla kulli ḥal. Xedmeɣ, imi ara xedmeɣ zoom, mbeɛd yettuɣal-iyi yettaɛer bac ad t-id-rreɣ ar d akessar. Mais maɛlic, ad t-neǧǧ akka yezzumi, ça me fait rien. Donc voilà, voilà le, amek i qqaren, dakini d aman, aman n tjunan. Akka tettwalim daki, wwin-ten-id, mais il est dénudé, il n'est pas protégé, ula d wakini, icebba-d Rebbi mi tekker tmes-nni, yella wanda i yerɣa. D aman n tjunan i d-ittawin, c'est une source n Sidi Ḥend Waɛli. Donc, voilà. Kaptin-tt-id, wwin-tt-id s ttawil akini tura. Voilà. Ziɣ abelluḍ, atan llant tbelḍin i izeglen, akka ha-t-ah times, d acu i d-teǧǧa deg win yerɣa, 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 donc, remplacé, remplacé. Akka tettwalim, nniɣ-awen times deg unebdu-yakini tečča aṭas imekwan, Dakini di taddart n At Sidi Ḥend Waɛli. Voilà. Wagi kan i zemreɣ ad wen-id-iniɣ. Voilà. Neɣ ma tsellem-d i ṣṣut mliḥ neɣ xaṭi. Voilà. L'éclairage, ssiɣ-d ad xedmeɣ l'éclairage cwiya. Non, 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 non. Surfet-iyi. Ssiɣ-d ad d-rreɣ l'image. Voilà, d akeddar, tettwalim d akeddar-ina ar d asawen. Voilà. Malheureusement, yugi ad d-yuɣal. Yugi ad d-yuɣal. Yugi ad d-yuɣal. Le zoom-nni, yugi ad d-yuɣal. Ur ẓriɣ acuɣef. Voilà. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Voilà, voilà. Voilà, ar tama-inna d At Ziki, Wannari. Voilà, village Ayt Mizar, commune de Buzgan, d wakini, waki zdat-neɣ, ar d akessar akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad d-nemlilet taswiɛt ar tama n, voilà, Besɛi, ula kečči waqila Iḥiṭṭusen, Iḥiṭṭusen d taddart yellan ar deffir-ina. Donc, ad d-nemlilet tameddit akini, micro ouvert, ad d-nawit ɣef kra n tlufa, ɣef tmurt, u ad d-nawit ɣef la JSK. La JSK ad yili tefka iman-is bac azekka ad teddu s usrafag n Royal Air Maroc akken ad telɛeb timlilit-ines akked le Raja. Lounis Bessaï, village Ayt Mizar, à côté de Iḥiṭṭusen. Je suis d'Ayt Sɛid. Ah, d'accord, Ayt Sɛid, xyar nnas. Voilà. Llan les Bessaï, même deg winna deg Iḥiṭṭusen, llan les Bessaï. Voilà. Donc, voilà. D taki tamurt. Apprécié. Voilà. Ma d waki d Dda Muḥend Saɛid. Dda Muḥ, il vous salue. Voilà. Ad wen-iniɣ ihi kan, tameddit akini, ɣef lwihi n 9 d asawen, arma neɛya, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, mreḥba yis-wen. Voilà. Srid si Buzgan, di tama n At Sidi Ḥend Waɛli, village Ayt Mizar diɣen i s-qqaren. Voilà. Dakini d Tanɛimt, Tanɛimt akini, amkan akini tettwalim ar zdat, d amkan anda d-teḍra une grande bataille zzman dakini, texser Fransa acḥal les éléments deg umkan akini. Voilà, d waki kan, donc, l'occasion i d-rziɣ ar dakini, nniɣ-as a wen-d-xedmeɣ en direct, akka ad d-twalim tamurt acḥal tecbeḥ. Voilà. Ula d nekkni, am lɣerba i Tizi Uzzu, am lɣerba, ur d-nettruḥ ara daymen ar daki. Mais ticki nesɛa l'occasion, ḥemmleɣ ad d-aliɣ akkit ar imekwan akini, anda nettɣima akini zik, asmi nella meẓẓiyit, asmi meqqrit, nḥa neqqim akkit ɣef yiẓra akini, nettqeṣṣir, llan wid yettɣiman da, llan wid yettɣiman da. Kul yiwen anda yettɣima, anda d-yufa, ad yeqqim. U nettqeṣṣir tiswiɛin, tiswiɛin tessahir deg yiḍ même, dakini. Donc, voilà. D waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-nelḥu ciṭuḥ akkagi, d iberdan uḍar kan yellan, tura imi yerɣa kullec, neḍmeɛ niqal ad d-naf tireɣla, waqila ulac tireɣla. Waki d akeddar, tettwalim akeddar, zik yella yiwen yesɣi dihina, yettɛeccic mkul aseggas. Yiwen yesɣi yettruḥu-d ar dakini, yettɛeccic. Tineggura-yakini, waqila yenger, dayen yenger, ur d-yettuɣal ara. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.